Ал эндеше достор, азыр биз мынау түшүнүксүз порталга киретин болабыз. 1 2 3 кеттик. What the fuck? Нажакта немене болуп жатыр? Ема. Бизде алдыңгы видеонун жеңимпазы Game Killer деген жигит шарттарды орундапты ма? Көрө салайык. Оппана, карапайым бала арнасына тиркелипти. Вообще найс. Жане де өзүнүн киви номерин калтырып кетипти. Бро, Nur Channel арнасынан 300 теңге утуп алдың. Кутуктаймын деп комментарий жибере салайык. Болду, акча жиберилди. Егер достор, мен 300 теңге ута алмай калдым деп жатсаңыздар, онда тагы конкурс уюмдаштырайын. Шарттары: биринчи, Бека КЗ арнасына тиркелемиз. Экинчи, осы видеонун астына киви номерлериңиз калдырып кетиңиздер. Сол кезде келеси видеода жеңимпазды аныктайтын боламын. Ал эндеше түшүнүксүз окуяларга кеттик. Ассалаумагалейкум достор. Азыр биз GTA 5 оюнун ойноодо ары карай жалгастырып жатырбыз. Ягъни бүгүнкү серияда мен адам сенгисиз окуяларды ары карай жалгастыратын боламын. Алдыңкы бөлүм сиздерге катты унаган сыяктуу, өткөнү бираз лайк жыйнап тастапсыздар. Сонун мен неге экинчи бөлүмүн түшүрмөскө деп ойлондум. Ал эндеше достор, мен азыр өтө түшүнүксүз бөлмөдө жүрмүн десем де болот. Мына жерде портал тур. Ол порталга кирсе не болотунун өздериңизде билесиздер, ягъни телепорт жасайды. Ошон мына жерден анда эсиктер тур. Давайте осы бөлмөнү жакшылап туруп карап чыгайык. Мына эсикке киредим экен. Бул эсикке кирмейди. Ал мына эсикке же. Аха, бул сонда эсикке кирмейтин болуп турго, бул башка бир бөлмөлү бөлмө болуп турго, я типа. Ал жарайды, мына жерде бир ак куудун сүйрөтү тур. Мына терезеден карайтын болсок достор, караңыздар. Давайте мына столдун үстүнө чыгып алайык. Бир демон тур, караңыздар. Мына демон не кылып тур бул жерде, түшүнбедим. Азыр снайперский винтовка менен жакындаттырып көрөтүн болабыз. What the fuck? Мынанын көзү деген жанып турго конкретно костюм шалбар. Ал астында болсо бир кып-кызыл шам тур. Давайте осы демондун басынан атып көрөйк мисалы. Дал шекесинен. Чекесинен атса дым болмайды экен, көзүнөн атайык, көзүнөн атса да дым болмайды экен. Походу мына айнадан ок өтпөй ма, сондай сыякты. Давайте мына ашын жерге атып көрөйкчү. Ызгалама. Жок достор, вообще мүлдөм ызгалып жаткан жок. Азыр автомат менен атып текшеретин болабыз. Бул демонду өлтүрүүгө болмайтын болуп турго сондай, а? Жарайды, бул демонду өлтүрмөсөк өлтүрмөй ак коюк, бизге керек эмес. Ал эндеше достор, дал азыр биз мына порталга киретин болабыз. 1 2 3 десең, а? Кеттик. What the fuck? Мына жакта бирөө турго. Давай уруп тепкилеп тастайбыз. Неге атып жатсың мени, братан? На саган, на саган. Өлөсүң ба? Элде өлгөн жоксуң? Мына өлгөн жок айлы. Биз муну кол менен өлтүрө алабыз ба деген ой болуп тур. Колуна дробовик салып мени өлтүрүп тастат, достор. Ема, what the fuck, man? Ебой, достор, мен өлүм деп ойлаган жокмун. Бессмертияны коса салуу керек эде. Жарайды, биз бессмертияны коспай ойноп көрөтүн болабыз. Болмайт бессмертияны косууга. Ал эндеше мен сол үйгө кайтадан оралатын боламын. Мен достор, мен кайтадан өтө түшүнүксүз бөлмөгө келдим. Адий колума балта ставып алдым. Азыр осы балта менен киретин болом. Эгер аны адам тири болсо, сразу батыр-бутыр уруп тепкилеп тастайтын болабыз. Ал эндеше кеттик өтө түшүнүксүз порталга. Но адам айлы турган. Мен саган. Өлдүң ба? Алды өлмөдүң ба? Турмаш, тек гана турма, братан, тек гана турма. Уф, турган жок. Давайте автоматын ала салайык. О, биз кайтадан бир жерге телепорт жасап кеттик. Мына жакта түтүн чыгып жатыр. Жане де бир труп-трупецки жатыр. Адамдын өлүгү жатыр, караңыздар. Аха, аны уруга болмайт деген. Содан кийин мына вообще суу ма, немене бале? Кан ма, кан менен толтуруп тастаган ба? Сондай бир нерсе болуп тур. Жане де бир түшүнүксүз дауыстар чыгып жатыр. Мына жерде эттер жатыр, эттин бөлшектери. И шошканын дауысы чыгып жатыр. Азыр сону көрөтүн болабыз. Ары карай порталга кирейик. Давайте асыкпай. Мына порталга киребиз. Аха. Бул порталга киргенде what the fuck? Но немене бале тагы да, достор, караңыздар. Адам гоно, аяктары адам, колдары адам, ал басы болса шошка, кабан нактырак айтатын болсок, жане де аягы асманга чыгып турма, кабанын түшүнбедим достор, мына немене беле вообще адамга окшомойду го. Жане де бул достор негизине альтруист ба, бир нерсе болуп турго. Жок, мына пляжда жүрөдү го осындай адам негизине. Астын караңыздар, ал басы болса кабандын басын салып коюпту, вообще керемет. Жане де жаңы бир нерсе байкап калдым. What the fuck, достор, өзүмөн өзүм телепорт жасап кеттим случайно. Мына жакта дейтин достор демондор жүр го, караңыздар. Элес, нактырак айтатын болсок элес. Давайте бул элестин бирөөнү уруп тепкилеп көрөйк. Мә саган.
Өлі, амналарың өлмейім дейді ғой. Өшім, достар, нанғараңыздар, елестер жүр, және де бұлар да конца көрінбейді, яғни прозрачналау. Ар жағы көрініп тұрды жердің мысалы мысық. Өшім, прозрачный бір елестер жүр, және де нерде бір маска тұр. Бұл маска неменеге тұрғанын білмеймін. Бұл жерге мен алдыңғы стримдарда келген болатын. Сонымен ойландым, неге видос қылып түсірмеске деп. Жарайды. Опа, мына жақта кім келе жатыр? Дәу маска киіп алған біреу келе жатыр мына жерде. Аха, ары қарай кетіп қалды ғой. Мына жерде бір нәрсе стопта тұр. В общем, елестер өте көп екен. Бұл үйге мен бұрындары келген болатын, но маған жақындап келе жатыр ма? Түсінбедім. Походу, бұл мені өлтіруге ма, бір нәрсе істеуге келе жатыр, ә? Аха, давайте біз өзін өлтіріп тастайық. Мә саған. What the fuck, достар, біз қайдан шықтық? Өзімізден өзіміз телепорт жасап кеттік қой. Аха, өте түсініксіз жерлерден шығып жатыр қайтеуір. Қысқасын айтқанда, достар, бізді қайтадан артқа қарай телепорт жасаттыры жерді жаңағы түсініксіз адам. В общем, біз қайтадан арттан басынан бастап келе жатырқ. Давайте тез-тез кетіп балайық. Аха, солай нан ғой, короче, мынау жаңағы жер тұрып-тұрып бетіске жатқан. Аха, мынау өзі үшінші жер ғой, өте түсініксіз. Опа, достар, мына жақта бір елес жүр. В общем, ана адамға жақындайтын болсақ, қайтадан арттан шығады екен. Сол үшін ол адамға жақындауға болмайды. Давайте атып тастайық. Өлмейді наларың, достар, өлмейді. Мынау өте түсініксіз үйлердің бірі емес пе, достар? Баяғыда мен осы үйге келген болатын, және осыны зерттеп, түсініксіз оқиғалардың бәрін бақылап кеткен болатынмын. Қараңыздар, мына жерде ас қабақтар тұр, о, атса жынды жарылады екен, е, базар жоқ, базар жоқ. Мына жақта да қаптаған өліктер ғой, короче, иә, өліктер емес қой, енді ол елес қой жалпы айтқанда, иә, мына жерде мынау немене бәле, тағы да бір нәрсе пісіретін жер ғой. Мынаны атса жарыла ма? Давайте жарып көрейік. Экстрасенс бұл, ойбай, қандай экстрасенс. Эксперимент жасап көрейік. О, все, жарылды. Нормально. Мыналарың кәдімгі бүйтіп-бүйтіп не істеп қалған ғой, есеңгіреп қалған ғой. Базар жоқ, базар жоқ. О, мына жерде үй тұр, қараңыздар, итке үй ғой мынау. Джонидің итіне апарып беру керек осы үйді, естен шығып кетпесе. Мына жерде кір жуғыш машиналар тұр. Жарайды, біз подвалға түсейік. Мына жерде бір портал тұр ғой, подвалға түсетін. Ана жақта бір адам қашып бара жатыр, байқап қалдым. Осы порталға кірейік, кеттік. Опана, достар, бұл порталға кіргенім сол еді, қайтадан арттан телепорт жасап кеттім ғой, бұл дұрыс емес негізі. Осы подвалға кіру керек, маған просто біреу жақындап қалды ма, бір нәрсе болды. Міне-міне, достар, қараңыздар, өте түсініксіз подвалдан шықтым. Be happy and free from бір нәрсе деп жазып тастаған. Мына жерде девайстар тұр. О, камера. Мына жерде тауық тұр. Мә саған, ол тауықты атып тастаймыз. Ол тауық өлмейді де. Мына жерде де үй бар екен, достар. Мә саған, сындырып жоқ қой жерін, базар жоқ. Жазушайымызды, керемет, керемет. В общем, бізде бірінші осындай адам сенгісіз және түсініксіз оқиғалар болды. Ал ендеше екінші түсініксіз оқиға көшетін боламыз, достар. Кеттік, чики-чики-чики, ва-ва десең, е. Міне, біз екінші түсініксіз оқиғаларға келдік, достар. Қараңыздар, біз қазір палета Б жақта жүрміз, және де мына жерде маған бір ети жақындап келе жатыр. 1040 қолы бар екен әйтеуір. Давайте бұл етиға жақындайтын болсақ, мен білемін не болатынын. Сіздер де кейбіреулеріңіз білесіздер, өйткені алдыңғы стримда көрсеткен болатынмын. Өлә, ана машина қағып кете салдыған ғой, прикинь. Базар жоқ, базар жоқ. Бұны енді көрмеген адамдар көп. Ал ендеше біз қазір бұл етиді атып тастайтын боламыз десеңе, давайте жақындайық енді. What the fuck, man, достар, қараңыздар, біз телепорт жасап өте түсініксіз жерлердің біріне келдік. Мына жақта өңшең түсініксіз байетстер тұр, біз былайынан жақындап көретін боламыз. Ой, бай, қашты қашты, қазір бізді мачетасымен ұрып өлтіріп тастайтын болады. Қазір ракетамет аламыз қолымызға былайынан, содан кейін ол ракетаметті былайынан тұрамыз да аяқтарын атамыз. Мә саған, болды, бұларды өлтіріп тастау керек. Әйтпесе қазір мен өлтіріп тастайтын, мә саған, хедшот қойдым. Ал ендеше ары қарай порталға қарай кеттік, сол порталда екінші бөлмесіне кіретін боламыз. Ол жақта да түсініксіз заттар болады. Мыналарың көше бессмертный ма? Түсінбедім, достар, қараңыздар, жердің бәрі өртеніп кетті ғой. Ема, ары қарай қалай өтемін мен қазір? Давайте от өшкенін күте тұрайық кішкене. От деген өшіп қалды, ал мына жерде болса үш спецназ әлі тұр. Неғып әлі тұрғанын білмеймін. Давайте атып тастайық. Бессмертный спецназдар ма? Түсінбедім, тұра береді қайта қайта. Давай ата береміз, бізде өлгенше ата беру керек, сол кезде өледі шығар. О, өлді походу, иә, біреу өлді, бірақ біреу өлген жоқ. Мыналар не ма? Базар жоқ, мына үші маған жүгіріп келе жатыр. Е, бой, бұларың өле ма өзі, достар? Қалай ойлайсыздар? Давай ата берейікші, бірақ ана жерде біреу өлді ғой. Мынандай мен атамыз қазір, миниган мен гасит етеміз бұлар. Мә сендерге, енді өлмесеңдер білмеймін енді. На, қайда шығып кеттіңдер вообще?
Болды, 100% өлді. Енді мына жерін өшкен күтеміз қайтадан. Болды, өртенгеннің бәрі қойды. Далада минттердің дауысы шығып жатыр. Мына жерде түтін шығып жатыр мыналардан. Ал ендеше мына бөлмеге кіретін боламыз. Ол бөлмеге кірсем вообще қиын болайын деп тұр. Давайте қолымызға бірден миниганымызды ұстап алайық та, содан кейін тревердің мынандай способымыз бар ғой, достар. Істеп өлмей түсу кезде да осыны қолданатын боламыз. Қазір қиын болса, ал кеттік ішіне. Ема, достар, мына жақта чөзі клоун мәсан мен артын өлтіріп тұрсады ғой. Қайтадан келе жатыр мына жерге. Қазір бірден қосып алып кірейікші осыны өліп қалмас үшін. О, все, қосып алдым. Ал келіңдер, ал. Келе беріңдер. Жан жақтан келіңдер. Бәрібір өлтіремін сендерді. Испатишка мыналар қаптап жүр, достар, қараңыздар. Ема, кәдімгі қандар шашырап жатыр ғой. Катревер мынандай бітік болады, сондықтан тез-тез өлтіріп тастау керек. Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай, мына бұрышқа тұрып алайық, иә. Енді ешкім жақындатпай ататын боламыз. Давай төшіре салайық мынаны. Қазір біреу жақындап келе жатқанда қосатын боламын. Еще бір байқағаным, бірден өлмейді екен, достар. Мына жақта автоматпен біреу жүр. Давай қайтадан қосамыз. Ай-ай-ай. Ұрмаңдар, ұрмаңдар, ұрмаңдар. Алло, алло. О, анау бұрышқа қарай барайықшы. Осы бұрышқа барайық. И миниганымызды аламыз. Ал келіңдер, ал. Мә, сендерге қырамыз енді. Просто анау бұрышқа тұрайын десем, біреу мені атып жатыр да пистолетпен. Нешесіне ғой? Пистолетпен атса өліп қаламын ғой мен. Давайте өлтіреміз. Қараңыздар, өлмей. Қанша хп-сы бар? Бір адам дәл атып жатыр, мәл атып жатыр. Өлді біреуі. Кішкене азайып қалды. Ата беру керек. Құласа да ата беру керек. Мен ана өлген жоқ әлі. Міне, ата береміз. Енді өлді. Ана жақта біреу өлді ма? Аха. Зорға дегенде өлтірген сияқтымын, достар. Йо, майо кәнде экшн болып жатыр ғой. Давайте қолымызға жай автомат ұстап жүрейік. Мына жерде немене бәле? Мынау чөзі маймыл жүр, түсінбедім мен. Өле, анау немене бәле? Жаңағы этилар ғой, бірақ мына жерде басына маска киіп алыпты, басқаша маска. Мына жерде бір ататын біреу бар, міне. Мама, походу, қазір атып өлтіріп тастайды мені, сол үшін андайды қосамыз да. Өзін өлтіріп тастаймыз, басынан хедшот, мә саған дың-дың-дың-дың-дың. Все, өлді. Клоундар өлді. В общем, мен сыртқа қарай шықтым, достар, қараңыздар. Ема, мына жақта немене бәле болып жатыр. Түсініксіз, күн шығып та әйтеуір. Давайте қайтадан мына жерге түсейік та, жаңағы бәлелерді көрейікші, мынау етилер неғып тұрған. Опана, қайдан шықтым мен дейтін. Енді бір жерден шықтым әйтеуір, мына жақта газ баллондар ма? Мынау немене бәле? Атса жарыла ма екен? Давайте алысырақ тұрып атайық. А, атса жарылады екен, мынау ше, мынау жарылса, қазір мен өлейін деп тұрмын ғой. Былай өлмейтінді қосып атып көрейік, давайте. What the fuck, не болды, достар? Бір нәрсе болды әйтеуір. Мен жерде жатырмын. Өлмейтінді өшірейін ба? Өзімен өзім сырттан шығып кеттім, достар, қараңыздар, вообще түсініксіз нәрселер болып жатыр. Базар жоқ, в общем, осындай даладан шығып кетеді екенсің. А, сонда мен мына жерден шығарып жібердім, бір нәрсе болды. Қараңыздар, ана жерде пистолет өзімен өзі бір нәрсені атып тұр. Снайперский винтовкамен жақындатып көрейікші. Ойбай, қа, көрмейді, мен артқа қарай құлап кетемін ба? Ема, құлап кеттім. Достар, бізде осындай видео болды бүгін. Қалай, сіздерге ұнады ма? Ұнаса, онда қазір мына пойыздың үстіне түсетін боламын. Ұнамаса, значит, түспейтін боламын. Ал ендеше, түсіп тұратын! Опа, опа, Америка, Европа! В общем, екеуі де болып тұр ғой, ұнады немесе ұнамады десең. Ал ендеше, достар, бізде бүгін осындай видео болды. Егер ұнаса, міндетті түрде комментарияға жазамыз және лайк санын көбірек қоямыз. Сол кезде келесі видео жылдамырақ шығатын болады. Ал ендеше келесі кездескенше сау болыңыздар.